Нихӑҫан манӑҫмасть хӑрушӑ вӑрҫӑ. 1941 ҫулхи июнӗн 22-мӗшӗнче фашистла Германи пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑшман 3 уйӑхра Совет Союзне ҫӗмӗрсе тӑкма шутланӑ. Ватти-вӗтти, салтаксем, тыл ӗҫченӗсем кар тӑнипе вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланаймасть. 4 ҫултан Берлинта хӗрлӗ ялав ялкӑшма пуҫлать. Ҫӗнтерӗве миллионшар ҫын туптанӑ. Вӗсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Валентин Теплов. 1926-мӗш ҫулта Арапуҫӗнче ҫуралнӑ Валентин Теплов ачалӑхӗ 15 ҫулта вӗҫленнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан пур йывӑр ӗҫ те ватӑсемпе ачасен хулпуҫҫийӗ ҫине тиенет. Ака тунӑ, вырмана тухнӑ. Пур ӗҫе те алӑпа пурнӑҫланӑ. Нӑйкӑшма вӑхӑт та пулман. Пӗтӗмпех фронт валли, пурте ҫӗнтерӳшӗн. 17 ҫул тултарсан Вӑрмарти ҫар комитетне йыхравлаҫҫӗ ҫамрӑка. Митинг пулчӗ, митинг пулчӗ, вӑрҫӑ пуҫланчӗ каласа кӑтартаҫҫӗ, вӑрҫа каймалла. Европа ҫӗрӗ ҫинче вӑрҫӑ часах вӗҫленесси, фашистсене аркатасси паллӑ пулнӑ ӗнтӗ. Хӗвелтухӑҫ фрончӗ вара кӗтмен хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнӑ. Японин Квантун ҫарӗ кирек хӑш самантра та Совет Союзне тапӑнасса чухласа ҫӗршыв ертӳлӗхӗ унти ҫарсене вӑйлатсах тӑнӑ. Ҫапла пирӗн ентеш те Валентин Григорьевич Теплов пӗрремӗш инҫет хӗвелтухӑҫ фронтне лекет. 1945-мӗш ҫулта ҫурла уйӑхӗнче хирӗҫ тӑру пуҫланать. Хула хыҫҫӑн хула хыҫа хӑварса Пхеньяна ҫитеҫҫӗ. Хӑрес пире лайӑх отношени японцам лагерь пулнӑ, лагерь. Мы с ними Чикӗ леш енче 3 ҫул пулнӑ ентешӗмӗр. Малтан кореецсемпе алӑсемпе ӑнлантарса калаҫнӑ пулсан, кайран вӗсен чӗлхине хӑнӑхма пуҫлать. Вӑрҫӑ хыҫа юлнӑранпа 7 теҫетке те иртрӗ, анчах аса илӳ пӗрех куҫҫуль кӑларать. Ну все, война есть война. Стреляли, стреляли. Любимого потерял. Тӑван ҫӗршыва Валентин Теплов 1950-мӗш ҫулта таврӑнать. 50-мӗш ҫулта отпуска ячма, капитана ӑсатма, капитана ҫемьепе ӑсатма Украина ҫеҫ ӑсатӑм та киле кӗрсе хурмара ҫуламайӑн. Ултӑ ҫулта виҫӗ хран килне отпуска. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗ, Японие ҫӗнтернӗшӗн, Жуков медалӗсем тата ытти те. Ҫаксене артиллерист кашни ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫакать. Валентин Теплов мӑнукӗсемшӗн чӗрӗ тӗслӗх. Вӗсем пурте аслашшӗ-кукашшӗ пекех ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Павел Редьков.